Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwma, tini norokni tongo ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. TSR khoroknwi guli kogwi butharjaknai Mak Phansi Jamatia, Kiron Jamatia ni nukhungo thangwi nukhungni borok bai malaikha Bubagra. TSR khoroknwi guli kogwi butharjaknai Mak Phansi Jamatia tei Kiron Jamatia ni nok nukhungo thangwi nukhungni borok bai malaikha Bubagra. Kok salaimani yagulo koktwma thumnani sakha, omono twi kaisa kuchuk beremni bisingtwi naitukjakna wngthung tei thwinai nukhungni borokno tabuk phano thwimani certificate riyakho. Bubagrani samung bichar mannani nangnai, tabuk je wngwi tongmani abono twi haste haphang bai kok salainai. Abono karwi ADC haphangni bwkhaktwi borokni nukhungno 2 lakh khai rang rijakha. Sukanto Das no kerong raidani bisingtwi kwrak majra rinani wngthung, abono twino sanmung tisakha Bubagra. और हमारा एक ही डिमांड है कि जस्टिस मिलना चाहिए। Justice delayed is justice denied. और we have asked the government of Tripura कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो, high level inquiry हो, और एक टाइम के अंदर, ये कंटिन्यू नहीं होना चाहिए, एक टाइम के अंदर इस इंक्वायरी का रिपोर्ट पब्लिक होना चाहिए और जो अपराधी ने हमारे दो टीएसआर जवान को मारा है, उनके अगेंस्ट कड़ा से कड़ा एक्शन लेना चाहिए। और not only that, जो लोग यहाँ में, जहाँ में सिक्योरिटी लैप्स हुआ है, उसके अंदर भी कानून कार्रवाई होनी चाहिए। और सीसीटीवी कैमरा में फुटेज है तो वो भी, उसको जांच करना चाहिए। और फैमिली को अभी तक डेथ सर्टिफिकेट नहीं मिला है, ये बहुत गलत बात है। अभी तक family death certificate के लिए इधर से उधर घूम रहा है, कोई बोल रहा है पंचायत में जाओ, कोई बोल रहा है हॉस्पिटल में जाओ, ये गलत बात है। हैरेसमेंट, जिसका फैमिली में किसी का देहांत हो, उनको हैरेसमेंट नहीं होना चाहिए। तो ये सब चीज ठीक करने के लिए हम गवर्नमेंट से भी बात करेंगे। और टीटीएएडीसी की तरफ से हमने अभी ये हमारे टीएसआर जवान के फैमिलीज को 2-2 लाख का हम लोग ने इन सॉलिडारिटी, ये हम लोग के अंदर नहीं आता है, हम लोग के डिपार्टमेंट के अंदर नहीं आता है, तभी भी एकता थानसा दिखाने के लिए, सॉलिडारिटी दिखाने के लिए हम लोग ने 2 लाख रुपए दिया है इनके फैमिली को। और श्राद्ध के समय भी हम लोग हेल्प करेंगे। और जब अस्थि भी हरिद्वार ले जाना हो या ऋषिकेश या इलाहाबाद ले जाना हो, तो मैं भी खुद इनके संग जाऊंगा। ये हम गवर्नमेंट की तरफ से नहीं कर रहे, पर्सनल लेवल से कर रहे हैं। और इवेंचुअली एक बात तो क्लियर है कि सुकांता दास ने, जिसने ये क्राइम किया है, उसके अगेंस्ट कानून में सबसे कड़ा कानून जो है, उसके धारा में उसके अगेंस्ट एक्शन लेना चाहिए और गवर्नमेंट को इसी लाइन में चलना चाहिए। ये हमारा क्लियर डिमांड है। हम इसमें पॉलिटिक्स नहीं लाना चाहते। इसमें अन्याय हुआ है और अन्याय को अगर न्याय देना है तो गवर्नमेंट को सबके साथ फेयर होना चाहिए, तिपरासा हो या नॉन तिपरासा हो। हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट भी एक पूरा त्रिपुरा का जो लोग बोलते हैं, उसी लाइन में एक महीने के अंदर ये रिपोर्ट देकर न्याय हम लोग को दे, वरना हम लोग अपना रास्ता खुद निकालेंगे। Kami amchaio tongnairokno se nungjaknai twini bagwi lama kasulaimani khorang tisalaimani nukjago. Tabuk khai Aguli amchai tongnairokno bo twi nungjaknai twino twi khorang tisalaimani nukjakha. Bad hapang tei haste hapangni chaitokmung bai tal chini yagulo yokkha Bangladeshni alongo chobwi tonijak Khowai amchaini khoroknwi Tiprasa. Koilashahar bad Bangladesh ha ari check post Monoland custom ni lama twi push back khlaijakha borokno. Borokno naharthani thangwi sogwikha Montri Mevar Kumar Jamatia, Khowai bwkhakse tangphang Rajiv Sutrodhar, Koilashahar bwkhakse police tangphang Chandan Saha, bwkhakse police tangphang Shanti Ranjan Chakma, Additional DM Satyabrata Nath, Bangladesh ni wngwi manjakha Sylhet Brihot Unnayan Porishod ni tangphang kwrak Suman Debbarma, Kerong kwrwng Abdul Hasan, bad yakchu High Commission ni Sylhet bedek ni wngwi yakchu tangphang Sanjeev Kumar khobwi BGB tei BSF ni kubuchuk beremni brindiarok. Thangnai February talni 27 salmario kubun salrokni hai Khowai Champa Hawar amchaini Gurupodo Debbarma bai Sandaini phayung Rajib Debbarma Khowai Bidyabil amchaio bad Bangladesh ha arini ayang naro baithangni thaio samung khlaina thangmani. Aro Bangladesh ni brindiyarok raida chaya tei kok sipnigwi romwi narwkha Bangladesh ni alongo chobwi tonikha. Talchi romwi belai kheno jwngjalni bisingtwi sal laina nangkha. Baithangni huk thaio huk khlainani samung khlaina thangtani bo obo twi hai khe raida chaya tei romjakha. Yagulo talchi alongo tonwijagwi paithago post back khlaijakha Gurupodo Debbarma tei Rajib Debbarma no. Gurupodo Debbarma khoroksa rwng phwrwngnai, khoroksa thamra nwi chitham rwng phwrwngnairokni bere khoroksa. Sebuk thangmani yagulo hukbar khlaino nukhung pusi tongjakmani, aboni bere se raida chaya tei khlaiwi romwi tonijakha, alongo chobwi tonijakha Bangladesh o, abo bai nukhungo teibo biyal bikhata nangkha. Koktwi salo diponi damchini tamni jorao post back ni samung mosonjakha tei talchini yagulo nukhungni borokno kiphilwi manwi kaplai koklai wnglaikha bihik bwsarok. Joto patima thung buprai sawi khwna rwkha Gurupodo bai Rajib Debbarma. আমরা এবছরের ফেব্রুয়ারির 27 তারিখ আমরা আমাদের কিষাণ gate pass, ওইটা কার্ড নিয়ে আমরা ফেন্সিংয়ের ওই পার যেটা জমি, ক্ষেত জমিতে কাজ করতে যাই। তো সেখানে কাজ করতে গিয়ে প্রায় এখানে একটা ছড়া আছে বা ছোট নদী বা বলা যায়, তো এই পাশে ছিলাম আমরা, হয়তো জিরো পয়েন্টের কাছাকাছি, হয়তো সীমান্ত তো আঁকা বাঁকা, তো বোঝা যায় না যে ওইটা বাংলাদেশ কিনা বা জিরো ল্যান্ড পড়ছে কিনা। তো আমার মনে হচ্ছে যে হয়তো জিরো ল্যান্ডের কাছাকাছি ছিলাম আমরা। তো ঠিক সেই সময় দুইজন বিডিআর আসে সেখানে, আর ওরা আমাদেরকে ডাকে এবং আমরা যাই নাই। এরপরেও ওরা ছড়া পার হইয়া ইন্ডিয়াতে এসে ঢুকে, ওরা zero point cross করে আমাদেরকে ওরা কিছু কথা বলে, যেটা দু একটা কথা বলবো, আসেন পাশে। তো আমরা এভাবে সামনাসামনিতে দাঁড়ালাম প্রথম। তো এরপরে দু একটা কথা করার পরে ওরা বন্দুক, গান লোড করে এবং আমাদেরকে ওদের সাথে যাওয়ার জন্য বাধ্য করে। আর আমরা বাধ্য হয়ে তাদের সাথে যাই। আপনারা কয়জন ছিলেন ওইখানে? আমরা দুইজন ছিলাম। আপনার কি নাম? আমার নাম রাজীব। আর ওনার নাম? তো তারপরে আপনাকে মানে কই নিয়ে গেছিল? হ্যাঁ, তারপর ওরা আমাদেরকে বেশ প্রায় 200 মিটার ভিতরে বাংলাদেশে নিয়ে যায়। এরপর ওরা ওদের ক্যাম্পে নিয়ে যায় আবার। তো এতদিন কোথায় ছিলেন? আমরা জেলে ছিলাম। তো মানে আপনাদের উপরে কোনো নির্যাতন হয়েছে? নির্যাতন বলতে শারীরিক নির্যাতন তেমন হয় না আমাদের উপর, কিন্তু একটা মানসিক দিক দিয়ে একটা আমরা আপনারা কি অন্যান্য আসামিদের সাথে একই সাথে ছিলেন? একই সাথে ছিলাম। খাওয়া দাওয়ার নিয়মিত দিত? খাওয়া দাওয়া নিয়মিত। আপনারা কোন সীমান্ত দিয়ে আপনারা কাজ করছিলেন, কিষাণ পাস ছিল? আমার খোয়াই জেলা। তো এই যে জায়গায় আপনারা কৃষি কাজ করছিলেন, সেটা কি আপনাদের নিজের জায়গা ছিল? হ্যাঁ। নিজের জায়গা? তারপরেও বিডিআর আপনাদের নিয়ে গেছে? নিয়ে গেছে। আমরা অনেকবার বলতে চেষ্টা করি ওদেরকে, দেখেন, আপনাদের বাংলাদেশের লোক ইন্ডিয়াতে এসে কাজ করে, বর্ডার ক্রস করে, কিন্তু আমরা আমাদের জমিতে আসতে পারি না কেন? তারপরও ওরা কথা শুনে না, ওদের ক্যাম্পে নিয়ে গিয়ে আমাদেরকে বড় দড়ি দিয়ে বেঁধে প্রথম হাত এবং হ্যান্ডকাপ লাগায়, ওরপর আমাদেরকে বসিয়ে রাখে ও ক্যাম্পের পাশে। তারপরে বিডিআর কি আপনাদের মারধর করছিল? মারধর বলতে ভয় দেখিয়েছে। ভয় দেখিয়েছে। তো এই যে 10 মাস পর ফিরলেন, কেমন লাগছে পরিবারের সবাইকে পেয়ে? ভালো, এবং আমাদের এখানে আত্মীয় স্বজনরা এসেছে এবং আমাদের মিনিস্টার স্যার, অসংখ্য ধন্যবাদ ওনাকে, ওনারা আছেন এবং ম্যাডাম এবং আমার পরিবার এবং আমার আত্মীয় স্বজন, এলাকাবাসী, অত্যন্ত খুশি আমি আজ। এবং আমি ধন্যবাদ জানাইতে চাই আমাদের এসডিএম প্রশাসন, এসডিএম স্যার এবং প্রশাসন লেভেলে যে আছে, যারা আছে, এবং পাশাপাশি আমি আরো ধন্যবাদ জানাইতে Kokthumni bisingtwi Montri Mebar Kumar Jamatia khuk khengkha, hambai rwkha chubanairokno. প্রায় 10 মাস পরে আমাদের ছোট ভাই গুরুপদ এবং রাজীবকে আমরা পেয়েছি। আমি খুব আনন্দিত। আমি অবশ্যই অসংখ্য ধন্যবাদ দেব আমাদের বাংলাদেশি, আমাদের অনেক উকিল, আমাদের এখানে প্রশাসনিক, ডিএম এবং আমাদের এমপি, কি নাম, এমপি মৌলভীবাজার, ওনারাও আমাকে খুব সাহায্য করেছেন। প্রথমে আমি, আমাদের উকিল কমল, কি, কমল দাস না? কমলেন্দু দাস, উনিকেও আমি খুব ধন্যবাদ দেই। এবং আমাদের এখানে দায়িত্ব আছে আমাদের ডিএম চাকমা, উনিকেও আমি খুব ধন্যবাদ দেই। এবং আমাদের ভারতের high commissioner to Bangladesh Doraiswami, উনিকেও আমি খুব ধন্যবাদ দেই। কারণ with their help, with their initiative আমরা পেয়েছি। আমরা জানেন আমাদের লোক এখানে বিদ্যাবিল এবং খোয়াই পাশাপাশি অনেকজন আমাদের বর্ডার এরিয়াতে আছে। মানে আসা যাওয়া করে। আপনি শুনেছেন আমাদের জমি এই পারে আছিল, ফেন্সিং পারে, তবু আমাদের মাঝে মাঝে এটা খুব অসুবিধা হয়। So I will request the administration to our India as well as Bangladesh, just to be very careful and very sensitive, because আমাদের অনেক জমি ক্ষতি হয়েছে, আমাদের চাষবাস এখান থেকে আমরা এই পারে আমরা করতে হয়। তার জন্য আমরা ওনাকে বলবো যাতে আমাদের বর্ডার এরিয়ার লোককে স্পেশালভাবে নজর রাখতে এবং সাহায্য করতে। So I really thanks to the both countries, India and Bangladesh embassy for their initiative, and also I really appreciate আমাদের যারা ফাউন্ডেশনের আমাদের আলী সাহেব আছে, উনি অনেক, দুইবার গিয়েছে বাংলাদেশে। আলী সাহেব উনি বাংলাদেশে গিয়েছে, আমাদের ইন্ডিয়ান লোক, উনি জার্নালিস্ট প্লাস ওনারা উকিল। তো ওনারাও খুব আমাদের সাহায্য করেছেন, যার জন্য আমি খুব আনন্দিত and কৃতজ্ঞ। I really thanks to the both country, Bangladesh and the Indian, for their taking initiative. Of course, as you know, we are living in the border area, already sensitive area, and people go and come, but somehow I think some security lapse there, what I feel, and BSF was informed very minutely, I was told, but somehow I don't know, they cannot rescue them. But in future, I request both the security force, Bangladesh as well India, to take care of all these things. Otherwise, the border area people are suffering and they are really feel insecure. Therefore, I request BSF as well as BDR to coordinate, to cooperate each other so that the who are living in border area should not suffer and should not and like get problem. Thank you. Talchini yagulo buphano samo manwi kapkha bwsajwk. Saino samo manwi kwbai kakha bihik. Gurupada bai Rajibni nukhungo tabuk mokolni muktwi phano khao tongthokma. Jesa phano wngthun, tini khwna hwnmang yak bukcha kiphilna nangliya, bwsaino nogono kiphilwi ma tubukha. Paithago naisingmani bwthai kwtwino wngkha. Nokni borok nogo kaham kwrwng khe kiphilwi ma tubuma bai tabuk borokni bisingo mwnwilaijak. Tini borokno naharthanio thangwi sogwikha Tipra Mothani adong Bisu. Kami amchaio tongnairokno se nungjaknai twini bagwi lama kasulaimani khorang tisalaimani nukjago. Tabukhe Aguli amchai tongnairoknobo twi nungjaknai twino twi khorang tisalaimani nukjakha. Tiprasa kwrwi chukya nukhungno chubachu khlainani bagwi haiya khebo Tiprasa biyar bikhato kwlai tongnairokno sochai tubunani bagwi elem kaham porinai uansuk kwrwng bororok haiya khebo tribal engineer Sujati Motha songchajakmani. Borokni motha songchajakmani bisi philchi sal kamano rwgwi Chasara Agartala Town Hall nogo tribal engineer songchajakma sal palaijakha. Motha songchajakmani bisi nwi bagwi kasko tangphang chongwi rijago. Taklai bisibo haino kwcham borokno slai kwtal borokno danani bagwi o panda songchajakmani nukjakha. Agio je borokno kasko tangphang chongjago borokno haino hai taklai bisio bisi nwi bagwi barja yaphai rijakha. Borokni yagono kaskoni mung wngkha Omolok Kumar Jamatia, tangphangni mung wngkha Jibon Debbarma. Abono karwibo tei khoroksa khoroknwino kwtal committee o dakha. Tei kaisa koktwma wngkha, agio tribal engineer sutwi tongmani, tabuk abo borokni bisingo kok salaimani bisingtwi borokni mungno swlainaikha, tabukhe borokni mothani mung wngkha Tiprasa Engineer Society. Pandao phai manjakha hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma, Tiprasa hamkrai montri Mebar Kumar Jamatia. Tiprasa engineer rok nukha, lai thangnai sal logo corona virus ni jorao Tiprasa rok samung kwrwini bagwi machaya manwiya biyar bikhata kwlai tongmani. O jorao borokni samung thangwi borokno chamung nongo bagwi chubachu khlaikha. Abono karwibo thwi thangjak Biswajit Debbarmani nukhungbo thangwi chubaikha. Omo hai birmani jorao borokni samung borok chubawi birmani jorao borokni samung borok bwchai tongo. Panda songchajakmano twi Tiprasa Engineer Society ni tangphang Jibon Debbarma koktwma thumnarok sai khwnarikha. Chini Tripura Engineers Society ni tini 10 annual general meeting, 6 biennial ni ekta program tini town hall o wngmani. Open session phungo inaugurate khaikha chini Deputy CM, tei manjakha Honorable Minister Tribal Welfare, tei business session no chwng kwtal committee khaijakha. O kwtal committee o 15 ni ekta committee khaijakha, 15 members ni. O jaga haino hai teisa select wngkha chini Omulya Jamatia as a president, ang myself Jibon Debbarma secretary, hwnkhe Utpal Debbarma treasurer, tei baki 15 members. Tei o logi o kwtal ni hoito wngkha include khaijakha Ajit Kumar Debbarma, superintendent engineer, bo vice president, tei Ritesh Debbarma, executive member, tei Rajesh Reang executive member hisabe o jaga include khaijak. Hwnkhe haino hai chini o cultural session tabukni paithago chini inaugurate khaikha chini bubagra. Hwnkhe bo o jaga chini bibhinno retired engineer plus chini NIT ni, specially NIT ni top rank holders among the STs borokno chwng felicitation program khaijakha. Hwnkhe chini tribal je Tipra Engineer Society, actually chini mo initially prothomo Tribal Engineer Society hinwi registered khaijak, phiyaba chini adong rok abono bumung rename khaina bagwi last year o chwng kaisa committee khaikha, ebong o committee ni recommendation no tini Tipra Engineer Society hinwi mono finally chwng resolution nakha, ebong mo accordingly chwng mono permission nanai Tipra Engineer Society ni. Hwnkhe belai hambai, ang nije bo as a secretary wngwi tini o, tini hai o dino ang tini saklai mankha je chini o Tribal Engineer Society, Tipra Engineer Society hinwi ang belai kha tongthokha. Hwnkhe haino hai ang jotono hambai chini press media plus joto electronic media chini tini ni program o coverage khaina bagwi, abono belai kheno hambai jotono. Taklai bai bisi bwswk chwng o mahai khe meeting khlaijak tei o je committee khamani bisi bwswkni bagwi khlaijak omo? O committee tabuk 2021-23, 2 years ni bagwi khaijakha. Hwnkhe aboni pore teisa abo committee khainai. 2 years ni bagwi abo chini o committee decision khaijak. Taklai bisi mane wai bisi omo hai khe meeting khlaijakha? Nong je motha chongjakmani sa. Chini motha chongjakmani swkang chini four district committee tongo. Chini West District, Dhalai District, South District tei North District. O district committee meeting paimani yagulo tini o tini hai program khaijago annual general meeting, 10 annual general meeting, abo khe six biennial hinjago. Tini o je panda khlaijakmani, tamo tei panda khlaijak? Hambai, tini Swrang Jati bai Swmai TV no tini oro phai sabaimani bagwi. Actually, chwng Tribal Engineer Society motha eta khamani, omo to 10 annual conference, eta six biennial wngjago. Bo tini oro town hall o chwng khwlai 10ta ni simi chengjak. Tabuk jora tei chini program third session cholai tongkho. Chwng oroni o program khaimani khe chini bukung barani motha, jeta tribal engineer hinwi khaijak, chini oro sara Tripura ni 639 jona chini oro member tongo. Oro bisingo employee, unemployed ebong joto department, chini PWD wngthung, chini TTAADC, tarpore RD, chini ONGC, private construction, bibhinno jagani chini oroni o paisa jotoni hachal sapani chini delegate. Omo khe tini oroni o nukjak tongphai, phuaini simi kai sanja. Sir, je tagra je reform committee khatani kwtal borok sa swlaijak kana? Wngkha, tini chini annual protei 11 conference no chwng kwtal khe reform khaio. Thangnai chini reform khaima committee o, central committee o chini 15 jongya khaijak tongo. Er moddhe chini president khoroksa chongjak, vice president kunui, secretary, assistant secretary, treasurer, organizing secretary, omo hai khe tei member soi jona khe 15 jonni chwng 2 bosorni bagwi kwtal reform khaijak. Secretary, president samno chongjakha? President hwnkhe ang no, ani bumung khe Omollo Jamatia, thangnai bosoro bo ang tongmani, hwnkhe taklai kha bai khuk bai jotono tei bisa ano no chongkha, hwnkhe tini ang bwskangni 2 bosorni bagwi ang no president mani daityo nawi kwtal khe tei bisa chongnani hinwi chwng yapri selai khe tei bisa kwtal. GS khe sabono sokha? Tini GS bo thangnai phiya thangnai bosorni no tongmani 2 bosorni, hwnkhe tak bwskang bisi nwi ni bagwi General Secretary chongjak, bumung hwnkhe Jibon Debbarma, chini takhuk, bo bai no chwng tak bwskang yapri sephainai kwtal. Tripura ni laibuma o Kokborok khukni kokrwbaini khotolo thai swnamwi laibuma swijak Kokborokni khukni khukrwbai jatini rwchapmung bai Uttor Ragini tei Dakhin Ragini sa re ga ma pa sur tai gothok rwi kwtal jorao khorang rwkha kokrwbai swikwrwng Chandrakanta Murasing. Tripura ni laibuma o Kokborok khukni kokrwbaini khotolo thai swnamwi laibuma swijakha. Kokborok khukni kokrwbaio jatini rwchapmung Uttor Ragini bai Dokhin Ragini Saregama sur tal bai gothok rwui kwtal jorao khorang pili rwkha kokrwbai swikwrwng Chandrakanta Murasing. Kokborok swijak kokrwbaio simiya khorangni khukni kokrwbaio bo yakni dalak swikokni dalak phunukha swikwrwng Chandrakanta Murasing. 2021 bisi December talni 11 salmario Agartala Dosroth Hukumu Rwngnokni hayanogo phiyogwi rwjakha Kokborok Ragini tei Jaduni Khorang Pili bijap mungwi. Swinai swikwrwng Chandrakanta Murasing. Pandao bijap phiyogwi rwnai wngwi manjakha Tripura High Court ni Justice Subhashis Talapatra, nograi okra wngwi manjakha TTADC haphangni Chairman Jagadish Debbarma, nograi motom wngwi manjakha swikwrwng tei rwchap kwrwng Double Krishna Debbarma, jaduni rwchap kwrwng Sujolakshmi Debbarma. Pandao twiphang wngkha koklop tei swikwrwng boromgwnang Bikash Rai Debbarma. Bijapno twi sukrubwi sakha rwchap kwrwng Gautam Debbarma. Pandao bijapno twi kok sakha bijap swi karinai swikwrwng Chandrakanta Murasing, bijap phiyoknai Subhashis Talapatra tei nograi okra TTADC haphangni Chairman Jagadish Debbarma bai khoroksa khoroksa khlaiwi. O bijap karthani chubanai wngkha Rangchak Richak Foundation tei All Tripura Artist Association. Bijap karikha Soikot Prakashan tei Sahitya Patra. Kokborok Ragini tei Jaduni Khorang bai panda belai kheno hohom dodom wngkha, panda mwchangkha. Tabukni hai kwtal jorao Tiprasa dophani jaduni rwchapmung mukmurumjak jorao. Jaduno. panda pungkhe bwkha kobono. Jaduni khorang khapango nango. Sarinda pungkhe bwkha kobono. Sarinda pungkhe bwkha kobono. Rangchakni tal chwngwi chwngbaio. Rangchakni tal chwngwi chwngbaio. Rangchakni tal chwngwi chwngbaio. Jaduno manwi, jaduno manwi, sarinda pungkhe bwkha kobono. Sarinda pungkhe bwkha kobono. Sarinda pungkhe bwkha kobono. Jaduni khorang khapango nango. Sarinda pungkhe bwkha kobono. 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 Jaduni khorang khapango nango. Rangchakni tal chwngwi chwngbaio. Rangchakni tal chwngwi chwngbaio. Jaduno manwi, jaduno manwi. Rangchak, o rangchak, o rangchak, rangchak. Sa re ma re, sa re ma pa ma re, sa re ma pa, ma pa ma re, ni sa pa ni sa re sa, ni sa pa ni sa re sa, ni sa pa ni sa. Sarinda pungkhe bwkha kobono, jaduni khorang khapango nango. Sarinda pungkhe, sa re ma pa pha pa ma pa pha pa ma pa ma re ni sa. Sarinda pungkhe, sarinda pungkhe, re sa ni sa re ma pa da pa ma re ma re sa. Sarinda pungkhe, sarinda pungkhe, pa ma re ma re sa ni sa pa ni sa pa ni sa re. Sarinda pungkhe. Sarinda. tongmung khe bwkha kobono jaduni khorang khapango nango. Re ma pa dha pa ma pa ma re sa re ni sa re sa pa ni sa pa ni sa pa ni sa re ma re pa ma re sa re ma re sa re ni sa re ma pa dha pa ma pa dha pa ma re. Ni sa pa ni sa re re sa re sa ma re sa ni sa re ma pa ma re ma re pa ma re sa ni sa re ma pa dha pa ma pa sa dha sa pa dha ma pa dha pa ma re ma re sa re ni sa re ma pa ma re. Rangchakni tal chwngwi chwng baya. Rangchakni tal chwngwi chwng baya. Jadu no manwi, jadu no manwi. Rangchakni tal chwngwi chwng baya. Rangchakni tal chwngwi chwng baya. Rangchakni tal chwngwi chwng baya. Rangchakni tal sa dha sa pa dha ma pa re sa dha sa re sa. Rangchakni tal dha sa re sa dha sa ma re sa re sa dha pa. Re ma re sa re sa ni sa re sa re sa dha pa ma pa dha pa ma pa ma re sa ni sa re ma pa dha ma pa dha. Sa sa re sa sa dha pa dha ma pa dha pa dha sa re sa dha sa. Pa ma re sa ni sa re sa re ma pa dha pa sa dha sa re sa sa dha pa dha pa ma pa ma re sa re ni sa re pa ni sa ni sa re ma re ma pa. Rangchakni tal chwngwi chwng baya. Jadu no manwi, jadu no manwi, sarinda pungkhe bwkha kobono, sarinda pungkhe bwkha kobono, jaduni khorang khapango nango. Jaduni khorang khapango nango, sarinda pungkhe, sarinda pungkhe, sarinda pungkhe. Jadu Kalita simi ya, simi ya. Chini Kok phalong thon, chini samung phalong thon, chamung phalong thon, tongmung phalong thon, chini original tamo tongmani yaphang yarwng. Abo twi ang ekta kisa nainani abo, obo ani ekta kisa sobab hai kisa. Hingke Jadu Kalita o chwng rwngya hingke yaphang yarwng siya hingke to nijero sisokya hai wng thangya diba? Adang madang wng thangya diba? Hingke boni bagwino rwchapmungo bo ang kisa naigala abo, kisa surungwi naigala, abo kisa surungya khlai oro oro waisa waisa ma thango, hingke buile rwchaplaio, bo Manipur thangle Manipuri rok borokni rwchapmung rwchaplaio, o je o thangle aro haino ta, nwng Punjab o thangle Punjabi rok rwchapkha, nwng Kashmir o thangle Kashmiri rok rwchapkha, jani jani yaphang yarwngni Jadu Kalita ta borokni je luku rwchapmung rwchaplaio borok. Hingke ang rwchapmani. O, hingke obo ekta dukho bwkhani. Boni bagwi Na jadu kolija je rwngmani phano ang swrwngnai hai hinwi naimani sosi swrwngwi manliya. Ang jadu kolija teibo sai thangkha, chini Surjo Lokhi Debbarma phwrwngnai, phwrwngnai. Soi sai thangkha, kothin no abo. Kisa kuthuk no abo. Ega hai khe naija naija no, ulo naiba na, ang to harmoni bai se ang, o tamo. Tei kono tamnani bo rwngya ba, harmoni sep seboi sur kisa naithok naithok. Ulo bai khlaite khlaite naiba na sur to phaio abo kisa kisa khe. O hai kheno chengmani. Abo naite naite rwchapnai rok bai obo bai malaio. Bo bahai khe rwchap. O Dokhin Ragini hinwi rwchapmung bo kwrwng hwnkhe bini aro khwnanani naio. Uttor Ragini rwngo hwnkhe bini aro khwnanani thango. Duna kwrwng hwnkhe Dunani aro thango. Hwnkhe khwnate khwnate ekta idea sok phaikha. Kintu idea wng phano poriskar wng sokya. Abo karon wngkha khoroksa khoroksa ek ek rokom kok sao. Kebo o do chini Ragini, kebo sao pasta, kebo sao tinta, kebo sao satta, ahai khe Ganesh babu sai thangkha Ragini bo bini hai khe bo sai thangkha. Boi kari kon thangkha. Hwnkhe tabuk baksa hino Uttor Ragini, Dokhin Ragini main duna tongo. Baksa baksa khe Beri, Daspa, aborokni kokbo sao. Hai khe o chini je clan tongmani rokni kaisa kaisa na o clan no nugwi je sur, abono bo Ragini, hai khe baksa Bayoni kok sao, baksa Wainklima sao, baksa ba Mamita Ragini kok sao. Hai khe Ragini kwbangma chini. O Ragini rok je kwbangma wngjak, abo busuk jora twi gothok lai, busuk jora twi phel lai, si sokya chwng. Ang ta phano siya bo. Ang boi se suyo. Aswk porni dongya kon. Naitugwi tongo. Naitugwi tongo. Bujinani chesta khai tongo. Ang tabuk phano si sokya. Uttor Ragini bai Dokhin Ragino je khlai kisa obono twi chorcha bai kwbang no wngkha. Haini bagwi abo taisa poriskar. Nondo babuni boi tongo, Jaduni hwnwi. Bini aro kisa mankha. O Ganesh babuni boyo kisa mankha, bini aro. Bo jodio Uttor Ragini, Dokhin Ragini hai khe thangya, kubun mungwi rwjak. Hai phano o sur rokno mankha. Naite naite ses obdi, ei je tini je ni mungwi i boino yapharkha, chini Anil Krishna Debbarman, jeni mungwi ang i boino yapharo. Bini boi manwi rikha. Bini boi tongo, Nado Lipi tongo. Esara bini chini moncho tongo Dobol Babu, Dobol Krishna Debbarman. Bo kaisa boi swimani tongo. Je Songitarjo Anil Krishna o Alauddin Khan. Haini bo boi kaisa swimani tongo. Aro Anil Krishna Debbarman je swilangmani, abo ekta chapter. Khub informative. Hingke joto kisu miliwi no naiba abo ekta bini porichoy, kisa kisa distinct, kisa kisa poriskar wngwi tongo. Hingke ulo taisa naimani ulo ang sak sak je buchimani abono ang phainani chesta khaikha. Hingke abo ang je buchimani twi. Oro samung kwrwng rok kwbangma tongo. Ang jodi chaya ongkhlai nakarjadi. Phiya obo chenglai thaksu. Chwng bwskango omno, chwng omno twi teibo bwskango twlang thangna nangnai. Chwng nangkhlai bono twi chwng teibo chorcha khlailainai. Nangkha khlai omno chwng teibo jodi kubun khlai, kebo jodi khlai manna khe kubun khlai thanglainai chwng. Obo kuluksa khajaknai manwi ya. Bwskango jirano twima bai, twima twisa bai jerokom twi thangkha haino. Kuluksa khajaknai tongkhe abo tai agokya, chwng nijino ekta jati gosti hisabe nungna naio. Chwng jati gosti hisabe nungna naikha, hwnkhe joto jagano unnoti khlai twlangna nangnai. Chwng jemon literature o tabuk ekta classic literature wngwi tongo chini Kokborok bai. O, tabuk chini je Nondo Babu song swimani, chwng baksa baksa ekta classic literature phaising thangwi tongo Kokborok. Chini rwchapmungo bo ekta classic je rwchapmung Kokborokni abo phaising chwng twlangwi thangna nangnai. Kuluksa kachai thangnai nai. Chwng joto jagano develop khlainani bagwi ei je chengmani abo chengjakkha. Bahai Uttor Ragini ang je buchimani twi. Abo wngkha, bejal oi. Uttor Ragini jeta Nondo Babu jeta bono aroho, oboroho no toksa tokla hinwi nono boyo mankha bo kokthai. Abono chini Ganesh babu hwnkhe rungsa rungkhlai hinwi thangkha. Baksa abono kasa kakhlai hino. Chwng chini boyo toksa tokhlaino o sobdono nakha, obo nono boini chwng namani abo. Toksa tokhlai aruho oboruho somanno. Jai hok, Uttorlagini chwng hai kheno nanai chwng. Jeta appropriate hinwi kha chwngnai chwng bono nanai. Kuno jaga kwthai tokhlai wngla kabo. Umuk ni hinwi kisu kwrwi. Hwnkhe Uttorlagini hwnkhe bahai chwng baksa sao abo twimani, saida twimani uttor gala tongnai rokni sur Uttorlagini hinwi baksa baksa sana nai. Sao, baksa baksa. Interview rogo sao, ang khanajak tong. Baksa sao je Uttorlagini wngkha thakso, thakso wngjak. Kapmani khorang hai. Dokhinlagini khe khorang kisa kolok. Kisa abo o hugo mai wakha khaman hai. Deu khelejak, abo kisa pipu bakjak hai. Uttorlagini, Dokhinlagini no chwng o jagani bini jaga bo tongthung, kintu bono tai kubun phai twi chwng je rwchapmung je scientific bono chwng sor bhittik je porichoy bini, khorang bhittik bini je porichoy, o khorang bhittik porichoy khlainani chesta khai. Khorang bahai. Jaduri, ang jeta surungmani, ano je jaduri hinwi jeta pathokmani, abo naikhe আমার কাছে বিশেষ হয়ে উঠেছে আরেকটা কারণে, যে আগামী দিনে যারা ককবরক গানের, যারা শুনবেন, যারা গাইবেন, যারা সঙ্গীত সংযোজনা করবেন, সেই নতুন প্রজন্মের ছেলেমেয়েরা আজকে পুরো হলটাকে ভরিয়ে দিয়েছে। আমি তাদের কাছে আশা করব যে সারা দেশে, আমাদের রাজ্যেও এক ধরনের গান বাজনা তরুণ প্রজন্মকে প্রায় ভাসিয়ে নিয়ে যাচ্ছেন। এবং ধবলদা যে কথাটা বলছিলেন, শ্রদ্ধেয় ধবল কৃষ্ণ দেববর্মা, সেই কথাটাই আমি একটু পুনরুক্তি করি, দ্বিতীয়বার বলি যে গান বাজনা করতে গেলে তিনটে দিক খুব স্পষ্টভাবে মনে রাখতে হয়। আমার নিজের গান বাজনার পরিচয়, দুই, আমার গান বাজনাকে আমি কি করে এগিয়ে নিয়ে যাব, অর্থাৎ যেটা তিনি বলেছেন, এটা বদ্ধ জলাশয় হিসেবে সঙ্গীত কখনো বাঁচতে পারে না, সেটাকে নদীর মতো বইয়ে নিয়ে যেতে হবে। এর জন্যে নানা ধরনের পরীক্ষা নিরীক্ষা, শ্রুতি নিয়ে নানা ধরনের কাজ এবং বিশ্ব সঙ্গীত যাকে বলে, অর্থাৎ পৃথিবীর বিভিন্ন জায়গায় যে গান বাজনাগুলো হচ্ছে সেগুলোর দিকে লক্ষ্য রাখা, সেগুলো থেকে আমার সঙ্গীতে কিছু নেওয়া যায় কিনা, যেটাকে ইংরেজিতে বলে অ্যাসিমিলেশন বা আহরণ, সেটা করা যায় কিনা। আহরণ করার ক্ষেত্রে কতগুলো সমস্যা আছে, যে যদি ঠিক আমার যে সাংগীতিক ঐতিহ্য বা মিউজিক্যাল ট্র্যাডিশন, তার সঙ্গে যে আহৃত সাংগীতিক অনুষঙ্গগুলো যদি ঠিক না মেলে, মিউজিক্যাল এলিমেন্ট, তাহলে অনেক সময় সেই আহরণ সঠিক হয় না। আমি দেখেছি অনেক, আমি ককবরক গান শুনি, যে গানের যে অর্কেস্ট্রেশন এবং গানের যে অনুভূতি বা emotional part of the song, এটা আমার মনে হচ্ছে যে এর মধ্যে কোনো ধরনের সঙ্গতি বা হারমোনি তৈরি হচ্ছে না। একটা হচ্ছে যে আমাকে খুব আকর্ষণ করছে একটা জিনিস, আরেকটা জিনিস হচ্ছে যে আমার মধ্যে সেই আকর্ষিত যে বস্তু, সেটা আমার মধ্যে এসে কতটা আমার মতো হয়ে উঠছে, সেটা খুব গুরুত্বপূর্ণ বিষয় গানের ক্ষেত্রে। আমি এই বইয়ের বিষয় নিয়ে দীর্ঘ আলোচনা হয়েছে, হয়তো আরও আলোচনা করবেন, কারণ রাজ্যের ককবরক গানের একজন বিশিষ্ট মানুষ এখানে উপস্থিত আছেন, বিকাশ রায় দেববর্মা, যিনি ঘটনাক্রমে আজকে সভায় সভাপতিত্ব করছেন। আমি আশা করি তিনিও কিছু বলবেন, কারণ তিনি গান করেন। আমি জাস্ট কয়েকটা সমান্তরাল উদাহরণ দিতে চাই। ককবরক গান আমি ব্যক্তিগতভাবে প্রথম যে গানগুলোর সঙ্গে পরিচিত হই, সেগুলো সবকটাই ছিল এককভাবে গানগুলো করার, যেটা সারা পৃথিবীর ইতিহাসে, বিশেষ করে যাদের আমরা বলি লোকসঙ্গীত বা ফোক মিউজিক, ফোক মিউজিকে কখনো হারমোনি বা অর্কেস্ট্রেশন ছিল না, সেটা একাই গাওয়া হতো। কিন্তু আমাদের রাজ্যে ককবরক গানের দুটো পরম্পরা আছে, যেটা হচ্ছে যে গানটা গাওয়া হয় এবং যে গানের সঙ্গে কোনো ধরনের আমাদের লোকনৃত্য করা হয়, সেটা মামিতা হোক বা লেবাং বোমানি হোক, সেই গানগুলোর ধরন একটু অন্য ধরনের। এটা নাচের জন্যে গাওয়া হয় বলে অনেক একজনই গাইছেন, কিন্তু তার মধ্যে প্রচণ্ডভাবে হারমোনির সুযোগ রয়েছে। আমি নন্দদা এখানে আছেন, বিকাশদা আছেন, তাদের বলবো এই জায়গাগুলোতে এই পরীক্ষা নিরীক্ষাগুলো করা খুব দরকার। আমাদের অনেকের ধারণা যে হারমোনি তো ওয়েস্টার্ন মিউজিকের পার্ট, বা মিউজিকের তার ট্রেনিং না থাকলে পরে হারমোনি করা যায় না। এটা সত্যি কথা, মানে ট্রেনিং তো দরকার আছে, শিক্ষার দরকার আছে, কিন্তু ষোড়শ বা সপ্তদশ শতকের আগে পাশ্চাত্য সঙ্গীতেও কোনো হারমোনি ছিল না, কোনো অর্কেস্ট্রেশন ছিল না। সেখানেই এককভাবে গানগুলো গাওয়া হতো, যেগুলোকে আমরা অনেকে জানি, যেমন যুক্তরাষ্ট্র রাজ্য যেটা এখন মানে ব্রিটিশ যে ভূমি, সেখানে এটা খুব একক সঙ্গীত, খুব মানে লোকসঙ্গীতের মধ্যে যাকে বলা হতো ব্যালাড। তার মধ্যে অনেক থিয়েট্রিক্যাল এলিমেন্ট থাকতো, তার মধ্যে মেলোডি থাকতো, অনেক কিছু থাকতো। কিন্তু কালক্রমে এই সঙ্গীতগুলো একটা সময়, আমি বলি যে অষ্টাদশ বা ঊনবিংশ শতাব্দী পর্যন্ত এসে দেখা গেল হারমোনির দাপটে, অর্থাৎ সমন্বয়ের যে সঙ্গীতের দাপটে এরা একটু পেছনে পড়ে গেল। সেই সময় মার্কিন যুক্তরাষ্ট্রে একটা খুব বড় পরীক্ষা নিরীক্ষা হয়, যেটাকে আমরা খুব সহজ ভাষায় বলি country music. Country music কিন্তু আবার একক গানকে ফিরিয়ে আনলো অনেকাংশে, কিন্তু কান্ট্রি মিউজিকের সঙ্গে যে নতুন জিনিসটা যুক্ত হলো সেটা হলো অর্কেস্ট্রেশন। একজন গাইছে, কিন্তু সঙ্গে অর্কেস্ট্রেশন বাজছে। আমি আশা করি আপনারা কান্ট্রি মিউজিকে দু তিনটে নাম বলে অনেকেই আজকে প্রজন্মের হয়তো শোনেননি, তারা একটু শুনবেন যে কান্ট্রি মিউজিককে অর্কেস্ট্রেশনের মাধ্যমে কোন মাত্রায় নিয়ে গিয়েছে। হ্যারি বেলাফন্ট, অনেকে শুনেছেন নিশ্চয়ই তার গান। তারপর নীল ডায়মন্ডস, আরেকটু পরবর্তী প্রজন্মের, তারা দেখবেন যে অর্কেস্ট্রেশন এবং কান্ট্রি মিউজিক, অর্থাৎ ফোক সংকে অর্কেস্ট্রেশনের সঙ্গে কি করে মিলিয়েছে। আমি এই কথাগুলো বলছি উদ্দেশ্যহীনভাবে নয়। আমি এই সম্ভাবনাগুলো ককবরক মিউজিকের মধ্যে বা ককবরকের সঙ্গীতের মধ্যে আমি দেখতে পাই। এবং অর্কেস্ট্রেশন শিখতে হবে। অর্কেস্ট্রেশন যা শুনে অর্কেস্ট্রেশন তৈরি করা যায় না। অর্কেস্ট্রেশনের কতগুলো নির্দিষ্ট গ্রামার আছে, ব্যাকরণ আছে, সেগুলোকে শিখতে হবে। সেটা একদম হিন্দুস্তানি সঙ্গীতের থেকে সম্পূর্ণ আলাদা। হিন্দুস্তানি সঙ্গীত যেরকম সাতটি স্বরের মধ্যে বাঁধা হয়, অর্কেস্ট্রেশন তার থেকে অনেক বেশি, অনেক বেশি লিবারেটেড, অনেক বেশি মুক্ত। আজকের যুগে যারা অর্কেস্ট্রেশন করে, তারা পাশ্চাত্য সঙ্গীতের এই সাতটি স্বরকে স্বীকার করেন না, কারণ তারা আবিষ্কার করেছেন এই সাতটি স্বরের আগে, মাঝখানে, পরে অনেক ধরনের স্বর আছে, যেটিকে তারা বলে যে musical element, small and big musical element. এবং অর্কেস্ট্রেশনের পদ্ধতি আমাদের দেশে যিনি প্রথম সার্থকভাবে প্রয়োগ করেছেন আমাদের আধুনিক গানের মধ্যে, তার নাম সলিল চৌধুরী। আপনাদের সলিল চৌধুরীর গান শুনতে বলবো, হিন্দি গান এবং তার গান যেমন অসাধারণভাবে সলিল চৌধুরী অর্কেস্ট্রেশনটা প্রয়োগ করেছেন এবং তার নোটেশনসগুলো হিন্দুস্তানি নোটেশনের মতো ছিল না, সেটা তিনি একদম ওয়েস্টার্ন নোটেশনের মধ্যে, কারণ অর্কেস্ট্রেশন করতে গেলে অনেক সঙ্গীত শিল্পী একসঙ্গে বাজাবে। Mo jugo Kokborok rwchapmungno twiwi, bishesh khaiwi Jadu Kolijano twiwi je chorcha khai tongmani, chini tinini bijap swinai takhuk okra Chandrakanta Murasing. Ang bono obono sana muchungo, mo boyoso, mo samung onek kothin, thikno, mo samungno khainani bagwi onek study ma khainai, research ma khainai, ma uansuknai. Ang bono hambai ma rwnai. Tinini mo bijapno twiwi chwng poriwi, chwng Chwng kono siglak, sikar khai naimano nango. Bo yapharjakha thikno, kintu obono twi je chorcha khainai, obono twi tongnai, bongni thanini bisi gurutto. Tobe chwng romdi rwchapnai kwrwng khoroksa moncho o rwchap tongphuru audience wngtwtwi, holo achuktwtwi, yapha khorobwi bono utsaho rwma hai. Chwngbo chini bibhinno dik theke mo chini rwchapmungno jaduni khorang pili, tai oro Kokborok ragini bo je chesta khaimani, kaisa jagao common ragini ma wngthai, ebong jaduni khorang pili obo chwng oro sur twiwi bitorko wnglaimani, dokhin ragini, uttor ragini, ja phano wngrathung, kaisa boi akaro swijak tongmani, obo tai kwmaliya. Chwng jottono rwchapmung jagao, musukmung jagao, jottono chwng jotto sakao kabwi bwkha kuar khaiwi o jagao chwng ma thanglainai, ebong chwngbo chini pokho theke dophani rwchapmung, dophani culture, dophani kristi, dophani sanskriti, mo bwskango aguk thanani samungo ang bektigoto bhabe ebong chini ja tongmani chini association wngthung, chini circle wngthung, chwng amtwi hai samungno khabai khukbai yak kolok khaiwi, kha kuar khaiwi borokno chwng sahajyo sohojogita khlainai. Aswk sawino mo beparo chini kwbangma aro rwchapmung musumungno twiwi dirgho bosor romwi chorcha khai tongnai borok tongo. Bongni thani chwng teibo khwnalaiyani. Aswk kok sawino ani kokno mwthakkha, jotono hambai. Kaisa pohorni lama wngwi bachakha o bijap. O bijap baino kwtal jorani rwchapnai, swinai, porinairok mwnak jorao pohorni homchang manai hwnwi salai tonglaikha nuknai sinai lukurok. TUKS Kormochari Songgothon bisi philchi bwrwi songchajakma sal palaijakha. TUKS motha songchajakmani taklai bisi bai bisi philchi bwrwi sakha o salno rwgwino tini kaisa panda khlaijakha. Tini o panda manjakha Tipra Mothani spoken person Anthony Debbarma, TUKS ni GS Bilam Debbarma, TUKS ni adong Narendra Debbarma no khobwi kubun adongrok. Panda khlaijakmano twi TUKS ni GS Bilam Debbarma sakha, motha khaijakmani abo haphangno kebengwi khaijakmani abo borokni sak sak hamkraini bagwi se abo political bai gwdaljak hwnwi maya. Bwskangni salo mothano kwlak khlainani bagwi teibo phan khe samung tangnai. Abono karwibo mothani bororok jerok okrarok thwikha borokno muitu khlaijakha tinini o pandao. TUKS songothon 1968 sono achaio. Tabuk ang Bimal Debbarma, ang TUKS ni General Secretary. Tini chwng Kamalpur sub division ni o jaga Maharani school phai sokaijak. Chini songothon ni je sringkhol bagmung hwnkhe no omo Kamalpur division hwnwi chwng bago. O jaga 14tomo Dibasik Sonmilon hi oro chwng phailaijak, chini central ni kwbangma neta montri no twinai, sorry, chwng kwbangma central neta rok phailaijak, aboni bisingo chwng mothani bo kisa neta rok tongo. Hingke oro chwng to samung tangwi tongo, tabuk prai 54 bosor kasa kasi. Aboni bagwino bwskango chini 28tomo Dibasik Rajya Sommilon wngnai chini Bisramganj o February mas ni 11 theke 13 tarik 2022, jotono kobojak norok phaima manjak phaibaijadi. Twi chwng je samung tangmani chwng government chubanani ahai kok ya. Kokse chwng chini borokni je manthai sokthai, je songbidhano jemni swikriti rijak ba saklaijak, omono chwng chini borokno thik thik marwi mannani, othoba ei sob dabi dawa theke ba manthai theke chwng jate bonchito ta wngthung, oboni bagwi se chwng samung tangwi tongo. Sutrang oro government no chwng help khainani ba government chwng chubanani kok kasaya. Jai hok, bortomano chini je mane samajik je daiboddhota, obono twino je kuno ancholik party jephuru bo chini borokni dabi twi phainai chwng bono chubao. Chwng emon kuno sorkarni chwng lejuriya. Chwng abo jur belai se jotono hambai. Social gathering phano wngdi, whether political gathering phano wngdi, whether je kuno andolon phano wngdi. Nini duty hour means nwng duty hour no nwng comply ma khainai. Otherwise, nwng CM phano nai, suti phano nawi nwng abo ma khainai. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchung je, je chakri khai tongnai rok, norok se dophani creamy layer. Nwng creamy layer rokni thani onek kisu positive thinking, positive support borok nai. Hwnkhe ah jaga sudu norok bidino contribution khaimaya hwnkhe, hwnkhe chwng je civilized wngwi je chwng chakri khai tongwi chini abo meaningless wngwi thango. Hwnkhe aboni bagwi ang sana muchungo je chwng saimano je chini dophani onek kisu jagao chini loophole tongo. Baksa tongo even highest position o achugwi poito bo decision nai miya. Kebo bo file no move khai miya. Hwnkhe nwng a position o achugwi as a employee nwng tamo khe nwng contribution khai manai se. Nini kirima se tong tongo. Hwnkhe je jaga nini jurisdiction o nwng tong tongo, nini chair ni power o nwng tong tongo. You can exercise nini power, you can exercise nini jeto jurisdiction o je tongmani, abono nwng exercise khai mano. Hwnkhe kom se kom nwng abono exercise khai di. Hwnkhe ah jaga bo nwng kirijagwi, transfer no kirijago, promotion maya wngnai kirijago, eba onek kisu suppress khainai kirijago. Hwnkhe ah jaga omo hwnkha khe nwng compromise khaima kwlaio je nini position bai je nini samungo. Hwnkhe ah jaga compromise khaiya hwnkhe nwng chwng joto se chaknai. Hwnkhe ta kaisa ase civilized, ase creamy layer. Chwng chini analysis khainani chini abo tongna nangnai. Chini je understanding je tongnani abo tongna nangnai. Abo hai khe chwng je kunu jaga thangwi discussion khai khe se chwng fruitful meaning chwng message chwng borokno chwng yapharwi rwi mannai. Divisional Committee ni President borom gwnang Boni Alam. Aboni kisa ang sana muchungmani se. Bahai sana muchungmani hwnkhe, chini oro tini banner tisa phuru, chini songothonni je flag hoisting khlaimani pore, 1 minute jokhon chwng nirobota palon khlaikha, aphuru o asole saboni bagwi sabo thwikha, oroni sabo abdi hinwi kisa kok kasamani bagwi ang norok thani aboni uttor hai ba norokno saimanani rwna naimani se. Bahai mani hwnkhe somporke nichoi nai bono Aghore Debbarma, Tripura Motha rok ba tamni IPFT rok wngkha, bo khe postal department, mo hai khe kwbangma no chini o TUKS ni songothon tongo. Hwnkhe tamni bagwi tong? Central government to state government bai kunu related ya. State government bono transfer khlai maya. Bo khlaina thang hwnkhe ayang Narendra Modi no se sana nangnai. Hwnkhe hoito ba oro tini BJP sorkar chai tongkha ba, oro ni BJP ni state minister rok Narendra Modi no sainai chini central government ni kormochari no transfer khlai mano. Kintu sei somoyo Congress ni sorkar ni amolo central o state o to CPM, CPM sorkar ki obo central government no saina mankha ba, o je obo oro ni TUKS obo kormochari dol wng phano sudu kormochari ni je manthai, sak chanani, ang oro gana transfer wngyawi tongnani, lejur biting tongnani, obo haya. Mo hwnkhe dopha hamnani bagwi apus hin songram khlainai bodol. Hwnkhe o TUKS khlainai rokno rajnitik bodol swnamo. Hwnkhe oro tabukno chini khoroksa inspector level Education Committee ni chairman borom gwnang bo sai thangkha, tamni sakha je Chini kormochari rokno tamnai, ta kiridi, transfer oboni bagwi hinwi. Ang o kokno sana muchungo. Hoito abo joto aswk obo hi chini to songothono onek division tongo, onek division bolte 21 ta sub division tongo. Orthat bongni jemon political district hinwi mano hai, chini bo 23 ta sub division, bono 23 ta sub division no 23 ta songothonni sub division kwrwi, kintu ekta division no duita rokom, ek ekta division no hwnkhe kwrwi wng tongo, obo hai. Jai hok, o sub division ni netritwo rok baksa kirijagwi tongwi mano, baksa kiriya bo tongo. Hinkhe o TUKS ni je mane tamnai boni songga ba boni je definition hinkhe mo haino je chwng hinkhe sudu chini sak hamnani ba bo tamnai self interest ni bagwi simi o songothon khlaiya. Bo political background no nasigwi nai tongo, ba nini political leaders rok no nasigo, bo political leaders rok bo jodi samung chaya tangma nukha hwnkhe bono criticize khlaio ba criticize ya thik, bono chwng sothik disa o twlangwi thangnani bagwi chwng naisigwi samung tangdi hinwi sanai. Boni bagwino o TUKS hwnkha khe sudu nijini kormocharini sarthono twi simi bo songothon achaiya. Boni bagwino Tripura rajyo o jotono saimano, chwng ani se okra tongo, ani pal tongo, oro jotono saimano char pachta songothon tongo. CPM ni tongo, Congress ni tongo, hwnkhe tabuk tamnai chini ancholik dol ni bo kaisa kwnwi achaikha. Amtwi hai tongo. Aborok khe sudu lejur bhitik ba political base twi borok, borok ayang himba, borok bo ayang himbo. Ba kisa misa rang ri chubakha hwnkhe o mane netritwo nawi nai gana no transfer yawi tongnani. Amtwi hai rok khe tongo kwbangma songothon. Kintu aboni pura biporit hwnkhe o TUKS. Bo hwnkha hwnkhe chini gothon tontro rwjak tongo, abo jotono saimano nungthung ba saimanthung, chwng bo poriskar ba nini duthai kuphur. O social commitment rwnai borok rok hwnkha hwnkhe o TUKS o tongo. Tini Tipra Motha phaimani pore koita ekta songothon, hoito ba oroni netritwo rok obosi saimanai, tamoni saimanai hwnkha hwnkhe upla kapla wngkha na kisu ta je Tipra Mothani kormochari achainani bagwi. Omo hai rok hwnkhe boni bagwino o TUKS tamo ebong tamoni bagwi hinwi hinmani ang obono nokno clarification da rimani maya saimaya, abo norok bwswk jora twi ani kokno case khlai mankha abo norokno saimannai, ani uttor chaya phano mano, mo TUKS wngkha hwnkhe o amtwi political base ni kormochari songothon. Haino hai lahar rwkakhung patikha bike tei DI malkhung thutai sak derakha bike mothanairok. Haino hai lahar rwkakhung patijaokha bike tei DI malkhung thutai sak derakha bike kajakrok. Patikha Sonamura thana amchaio khopjak Melagor lama Beltoli amchaio. Sak deranairok wngkha Ripon Miya umor 14 tei khoroksa Sumon Miya umor 25 nok Sonamura BOC Dalia amchaio. TR07D7726 bike bai Ripon Miya tei Sumon Miya Sonamurani Melagor bwkhak thangwi tongmani Beltoli amchaio. TR01D1661 DI malkhung bai thutai rwjakha bike o kajakrok. Sak derajakrokno Melagor saknai nogo horwi rwjakha. ঘটনাটা হচ্ছে, একটা ইকো গাড়ি যাইতেছে, ক্রস করানোর লেগে না, সামনে চাকাটা ফিরাইছে, ডিআই গাড়িটা এসে বাড়ি মারছে। আচ্ছা, আচ্ছা। এটা কোন ঘটনা হয়েছে কোনো? 32 টার্নিং এর ভিতরে। তোমরা কি বাইকে আসলা? হ্যাঁ। বাইক দিয়ে কই যাইতে লাগছিল তোমরা? আমরা হসপিটালে যাইতেছিলাম। হসপিটাল? হ্যাঁ। আর ডিআই গাড়িটা? ওই দিদির ঘরে সে মেয়ে বুঝে গেছি। হয়েছিলেন, তার লেগে সাইডে আমি ছিলাম, তারপরে দেখছি। ডিআই গাড়িটা, যে গাড়িটা তোমরা বাড়ি দিছে, এই গাড়িটা কোন দিকে? মুখোমুখি হয়েছে তোমরা নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ? হঠাৎ করে মানে আমরা স্লো করে বাইকটা আমরা ক্রস করুম, ক্রস করানোর ভিতরে এসে এই গাড়িটা বাড়ি মারছে। তোমার নাম? রিপন মিয়া। বয়স কত তোমার? বয়স 17। তোমরা বাইকে কয়জন আসলা? দুইজন। দুইজন। এর নাম কি? সুমন। এর তো অবস্থা একটু খারাপই দেখা যাইতেছে। না, এটা ফুল, ও গাড়ি আর ওই গাড়িটা এখন কই আছে? বহুত দূরে আছে। না, ধরছে নি মানুষ না বাইকে গেছে? আছে, আছে। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwtwino, haba nokrogo tongtwtwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Taknai bisini August talo Teliamura thangnai Sorduk Kolpuri ADC village Debanga amchaio Joyendra Duttoni sajla tuition phwrwngna thangwi khoroksa umor soksa bwrwino romphemani tini bono romkha police rok. Taklai bisini August talo Teliamura thanani Sorduk Kolpuri ADC village Debotang amchaio Joyendra Duttoni sajla tuition phwrwngna thangwi khoroksa umor soksa bwrwino romphemani Dutto Mosomni sajla Rajesh Mosom. Yagulo Rajesh Mosomno tini Teliamura hospital o physical test ni bagwi tubujakha. Physical test khlaimani yagulo bono police rok romwi twlangkha Teliamura thanao. কি হয়েছে ওটা? হ্যাঁ, কালকে যে কেসটা হয়েছিল, এই কেস মোতাবেক আমরা অ্যারেস্ট করছি। তারপরে প্রয়োজনীয় ডাক্তারি পরীক্ষা টরীক্ষা করার পর ভিকটিম এবং আসামি দুজনকে করা হয়েছে মেডিকেল। তারপরে আজকে আমরা কোর্টে প্রডিউস করতেছি। কি কেস আছিল এটা? কেস আছিল 376-এর কেস আছিল। মানে ওটা কিতা? কমপ্লেইনটা কিতা আছিল? কমপ্লেইনটা তো রেপ, পক্সো আছে সেকশন। আচ্ছা। এটা কি কোর্টে প্রডিউস করা হয়েছে আজকে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আজকে প্রোডাকশন হয়েছে। 1996 bisio tini Tisara haphango tongnai bodol BJP ni bororok Kolini Bazar amchaio samung sitra tangnairokbo horo thwi tongmani je nok sogwi butharjakha. Tini borok thwimani sano muitu khlaijago. O pandao thangwi manjakha Montri Sushanta Chowdhury no khobwi MLA Pinaki Das. 1996 bisio tini Tisara haphango tongnai bodol BJP ni bororok Khowai Kolini Bazar amchaio kok Tisara chopropjakmani masingmo jorao kwchango jotono jani jani nogo thumani o jorao samung sitra tangnairok borokni nok soksai rikha. Nok soksai rima bai khorok nwichidok borok thwikha. BJP haphango phaiphuru simino thwinairokno muitu khlai bisi brum brumno borokno muitu khlaimani panda khlaijago. Tini bo haino borokno muitu khlaiwi Khowai Kolini Bazar amchai kaisa panda songchajakha. Yaksi haphangni jorao borok kok chalaimani bisingtwi borokni nok soksai rikha. Tei thwinairokno muitu khlai tini swrapsa siring siring wnglaikha, aboni yago borokni mangpio khum boklai borokno khulumlaikha. সারা রাজ্যে এমন কোনো জায়গা নেই যে বামফ্রন্টের জমানায় 25 বছরে তাদের হাত থেকে রেহাই পেয়েছে, তাদের সন্ত্রাসের শিকার হতে হয়নি। আমার বিধানসভা কেন্দ্রতে মান্দাই চমুনির গণহত্যা 2003 সালের বিধানসভা নির্বাচনের প্রাককালে 26শে জানুয়ারিতে 12 জন মানুষকে এভাবে নির্বিচারে গুলি করে হত্যা করেছিল সিপিএম এর মদতপুষ্ট সেই আয়নারা, সন্ত্রাসীরা। বন্ধুরা, আজকে সেই জিনিসটাই এই শহীদ বেদিতে গিয়ে যখন আমি মালা দিচ্ছিলাম, আমাকে স্মরণ করাচ্ছিল। দীর্ঘ 25 বছর পর পরিবর্তন এসছে ত্রিপুরা রাজ্যে। যারা আজকে এখানে উপস্থিত হয়েছেন বা দূর দূরান্ত থেকে আমাদের বক্তব্য শুনছেন, আপনাদের বিচার করার সময় যে 18 সালের নির্বাচনে যদি আমাদের রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে সরকার প্রতিষ্ঠিত না হতো বা এ রাজ্যে বামেদের সরকার যদি পরিবর্তন না হতো, তবে নির্বাচনের পরবর্তী সময়ে এমন কত খুনের ঘটনা হতো, এমন কত মানুষ আরো প্রাণ অঝোরে চলে যেত। এমন ত্রিপুরা রাজ্যে ধর্মনগর থেকে সাবরুম পর্যন্ত তারা Tini sak jorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi Chaiwi Sramchati Kokborok Koktwma TV channel.